Ripengrang, da·alba na·simang SR-na gutirangko niangtaibo. Anga na·simangna second round-o kal·na gita house aro ending-ko on·angtaina. Mijalba anga na·simangna hit ka·na gita 14-kode on·a. Ulta ka·e kal·bo ine mingna agana, na·simangni dos ja·jokne. Anga na·simangna 14-kode hit ka·na gita on·a. Da·ode 41 kal·a ulta amo. 20 tariko kal·na gita na·simangna house aro ending-ko na·simangna on·angtaina ne. House. SR-o kal·na gita house aro ong·jok 8 house aro 3 house ne. Ending-ara 5 ending aro 0 ending. 05, 50 kal·bo, 83, 38, 85, 58, 80, 08, 35, 53, 30 aro 03. Ia house aro ending-niko na·simang kal·engon ulta pulta dake gutiko tarie mingna kal·bo SR-na. Anga na·simangna da·alde hit number-ko on·atjaenga. Ia house aro ending-oniko na·simang SR-na gutiko tarie mingna kal·bo ne.